svona kannski ekki annar en fyrsta leikluta en hinir þrír mjög góður lögum við vörnina svo fórum við bara að keyra á og þá erfitt með okkur Þeir voru með yfirhöndina þarna eitthvað í byrjun og þú skiptir í svæði í öðru leikluta þá fóru þetta að smella hjá okkur eitthvað Já, þeir voru, ég held að þeir hafi hitt bara 45 eða 50 frá þeir þristum þannig að við breyttum yfir í þessa vörn og vorum búin aðeins að skipulega geta og hún bara gekk svona vel að við kláruðum leikinn á því og ég held svona í endan að þá hafi þeir kannski fallið á því að reyna mikið á þristum á mótinu Báðir koma með svona ákveðna eiginleika inn og standardinn á liðinu hefur bara hækkað ég á svo einn mann inni sem Lasar þannig að þetta bara eykur samkeppnin á æfingum og það sést alveg í leikjum við þannig að skora 100 stig þannig að keyra eins og alveg lið og þetta bara orðið flott við erum samt svolítið í land með það sem ég vil hafa okkur það náttúrulega margir leikir inn